tundub, et siia imelise vaatega pangaservale on tulnud need kodanikud, kes loodavad maailma lõpu eest pääseda vaba surma minekuga. Mis nende pisikeses ajuraasudes toimub, mitte keegi kurat ei tea. Tundub, et siin on mingisugust kuradi putkad, kus müüakse mingit suveniiri ja siis mingi kuradi kukleid veel ja värke särki ja lähme vaatame, mis kurat toimub lähemalt. Mis te püüte siin? Püüa hüppas alle juba. Ei, tõsi või? Tegelikult oli stop ka juba.